Laithanai salbrwi romwi Dharmanagar bwkhaste Lalchora, Isai Lalchora, Salka Lalchora amchaibo chwng pherangni sep deramungo kwlaijak. Chwng pherangni sep deramungo kwlaijakmani bagwi nungjaknai twini sepbo tabuk biyalo kwlaijak. Amchaini lukurok kwbangma jora romwi chwng pherang tang bedekno saklai phano mungsabo samung yago nahorliya. Jori laimung phunugwi srang salni phungo Dharmanagar Kodamtala lahor mwthak laikha. Amchaini lukurok saklaikha, chwng pherang tei twini bagwi lama kasu laikha hwnwi. Tei borok saklaikha, amchai bai khopjak Notun Bazar, Maheshpur, Kodamtala, Wakinagar amchaio chwng pherangni sep kahamno tongo hwnwi. Chwng pherang tang bedego wainwi waitham romwi phone khlai phano mungsabo sep nahorliya. Koksil samung kasakha, abo hai kheno kamini lukurokni khuktwi. কারেন্টের লাগি আমরা রাস্তা অবরোধ করছি। এই আজকে 4 দিন হইছে কারেন্ট নাই, জল নাই। এই নতুন বাজার কারেন্ট আছে, মহেশপুর আছে, কদমতলা আছে, আমরা লালচড়াতে কারেন্ট নাই। ইসাই লালচড়া, পূর্ব লালচড়া, পশ্চিম লালচড়া, দুনু লালচড়ার মধ্যে কোনোটা কারেন্ট নাই। আর সব দিকে আছে কারেন্ট। লক্ষ্মীনগর কারেন্ট আছে, আমরা এখানে কারেন্ট নাই। কিয়ার লাগি কারেন্ট নাই তো বুঝতে পারেন না। স্টাফে ফোন করলে স্টাফে উল্টা পাল্টা কথা কয়। আজকে 4 দিন হইছে কারেন্ট নাই। পিডব্লিউডি এসডিও আইলে, অফিসার আইলে, এই আমরা রাস্তা ছাড়মু, কারেন্ট দেয় আমরা রাস্তা ছাড়মু, মানে রাস্তা অবরোধ থাকবো। Tei khaksa phaisingo khe lama kasu laimani koktwma manwi patimung thaibo phaiwi sokpaikha police ni logi o chwng pherang tang bedekni samung khlainairok. A lama kasu laimani bagwi Dharmanagar Kodamtala lahoro malkhungni simi lukurok thangphai khlainani deramungo kwlaimanibo nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.